Семь раз, говорит, Хорошо мешать. Вова, хорошо мешай, человек. Хорошо. Жиже. Худой. Сюда. Где-нибудь здесь сядем. Ага. Да. Энэ нютагай хүбүүд ерээд байна. Уже хэдэн үдэр хүдэлжэ байна эндэ. Юунэй, Усть-Нанайжабын хүбүүд эндэнь, энэ юу хээбши гэдэг энэ. Бидэ энэ мал энэхэн барижа ябагша юугээр гаргадаг бай, туугаад. Ял эдидэг. Но раньше же лекарства юумэ гэжэ үгы байгаа, тиигээд. Энээгүүр туугаад лэ тэрэ всякий яшар юумэн хуу һалдаг байһан. И эндэ нэгэ хүн нохойнь үбдэһэн байгаа. Ну, тиигээд лэ нохойгоо хайрлаад, ерээд асараад, нэгэ гулдираад лэ гарахадань һүүлдэ һайн болошоо гэнэ. Энэ эртэнэй, энэ хүн яахадаа тэрэ даже ухаан муутай, эпилептики вылечивались. Ехэл это хүсэтэй, видимо, это, ну, юм болоно гээшэ даа. Тиимэ газар гү или, в общем. Тиигээд һүүлдэнь юун болоод һандаршаһан гү, яаһан гү? Ну, тээ, манай гүрэнэй тэрэ политика же, сами знаете, яаһан тэрэ, ну, гонения начались, и тиигээд лэ. Но всё равно зон аалихан ябажал байдаг байһан. Би даже хүүгэд байгаад нагасажа тиигээд юм би. Тиигээд лэ һүүлдэ тэрэ армянгууд мэнтэнэй хуу буталаад эбдээд лэ, хуу хашаар юумэ бариһан тиигээд. Шулууень абаад. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ тиигээд, ну, һэргээжэ байнабди. Тэрэ, может, тиигээд энэ зон архи тамхиниинь түргэлдэшэдэг юм гү. Так вроде АПХ һанахада, ажал юумэ яаха, урид ябахалаар лэ, всё равно архи тамхимнай лэ мешает. Тэрэ хэды онуудаар һандаргаашаһан юм байгааб тэрэ баримташад? 70-аад ондо лэ, ну, һандаржа эхилээ лэ даа. 70 гаран онууд болотор байгаа. Байгаа. А тэрэнһээ урагша тон бии болоһон иимэ дүрөө шулуун, бии болоһон сагынь хэдынһээ хэбэ? Би тэрэниие мэдэнэгүйб. А энээниие хэн бии болгоһон гэнэ? А тэрэ Намнанай багша ерээд, первэндэ медитаци хэһэн. Һүүлдэ эндэһээ Алхана ошоһон юм гэдэг. Вот эндэл эхилээ гэнэ Намнанай багша. За.